¿Sabías que existe una moto tan famosa que ha vendido más que todas las Harley y Ducati juntas? Te presento la Honda Super Cup, la moto más vendida de la historia con más de 100 millones de unidades. Nació en 1958 con una idea simple, una moto tan fácil de manejar que cualquiera pudiera usarla. Y vaya que funcionó. Repartidores, estudiantes, abuelos, oficinistas, todos tenían una. Lo mejor es que no se rompía ni queriendo. Hay historias de Supercups que sobrevivieron décadas con mantenimiento mínimo. Y su diseño, bueno, es tan icónico que apenas ha cambiado en más de 60 años. Si alguna vez ves una por la calle, no estás viendo una moto, estás viendo historia rodando.